Oh, thank you, serial number 4. Next, serial number 5. Now serial number 6. A big round of applause for serial number 6. Thank you, serial number 6. Now I give time to serial number 7. Whoa, thank you, serial number 7. Next, serial number 8. Thank you, serial number 8. Next, serial number 9. Thank you, serial number 9. Next, serial number 10. You are here as we lift you up. You are riding on our praise. Be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody singing out. Oh, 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 turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. As we praise, well, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody singing out. I am free. Turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Somebody lift up and shout praise. Our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, with shouts of praise, we celebrate. King of glory, enter in. For you are riding on our praise. Oh Lord, sing, turn it up, this sound. Oh yeah. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Oh, lift him up and shout his name over all. Well, that was serial number 10. Thank you very much, serial number 10. Up next, we have serial number 11. Please come and take your time. You are here as we lift you up. You are riding on serial number 11. Next, serial number 12. You are here as we lift you up. You are riding on our praise, be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing it out. Oh, turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. As we praise, well, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing it out. I am free. Turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. So we're gonna celebrate. Our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, with shouts of praise, we celebrate. King of glory, enter in. For you are riding on our praise, oh Lord. So turn it up, this sound. Oh yeah. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Oh, lift him up and shout his name over all. A big round of applause for serial number 12. Thank you very much. Now I give time to serial number 13. You are here as we lift you up. You are riding on our praise. Be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody singing out. Oh, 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 turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. As we praise, well, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody singing out, I am free. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Somebody lift up and shout praise. Our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, with shouts of praise, we celebrate. King of glory, enter in. For you are riding on our praise. Oh Lord, sing, turn it up, this sound. Oh yeah. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Oh, lift him up and shout his name over all. Thank you, serial number 13. Next, serial number 14. As we praise, well, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving Now serial number 17, please come and take your time. Kala serial number 18 and 19 hi skip sāhaora, chieina serial number 20 na ready kasāmisālu. Serial number 17, please come and take your time. You are here as we lift you up. You are riding on our praise. Be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing it out. Oh, turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. As we praise, well, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing it out. I am free. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Somebody lift up a shout of praise. Our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, we shout some praise, we celebrate. King of glory, enter in. For you are riding on our praise. Oh Lord, sing, turn it up, this sound. Oh yeah. And shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Oh, lift him up and shout his name over all. Thank you, serial number 17. Next. Thank you, serial number 20. Next, serial number 21. Hina last na. Hiwui thili result declaration, singing competition wui result declaration hi judges bingwui eina leira. Chiwui thili special number hi Mirngam Phungshok Shimray awui eina khayang samphangra. Thank you, serial number 21. Hina khanaowa ngasaire. Youth in itself is a talent, but this talent perishes with time. Yarui maringphāli khalei. Maringphāli khalei. TCYF kharā maringphā khalei. Result manganāngaira khalei. Okay, result nganāngai jiakha Participate sākahai participant katongawui vang ithum saikorana pāngpānglāk eina akshida kaphemi luishitsa. Okay, ara result declaration wui vang. Judges singing competition result declaration wui vang judges bingli atam midalei. Yaruina judges li welcome sākhui ngasoda pāng kaphemisa. Nathumwui sākahai result manganāngaida. Khipāshina khuimarao Mashunghai. Mashunghai. Khuiserda lei. Ina khipāshina first khui, second khui kajipa chi i ngakhot shokhailaga kajipa ni miki kajila phap matāthura. Chieina iva thāda serial number eina hāngtaomana. Chieina iwui result hi mamiranglakha, ina ishiwui laa kasābingli thāda hāngngai. Nathum rāzangkahai katongana witness sākahaina. Laa chi khipāshi kazak kashim zangmana. Mathālāk eina sāserkahaina. Kha ithumwui notebook, hymn book li yanglaga chiwui tune eina khangatei. Chi khangatei jiakha nathumna zur kachāng, thingwui alungli vākha, thing kachung apamli vākha, ngwet, ngwet, ngwet da leida. Chithāda mashāto. Chiwui laa sākahai sāda khalei. Laga laapa riva chipa chi mazang kaji. Ya, laapa riva chithāda mazang kaji, kha nathumna chithāda sāda khalei chieina, khanaowa competition pali, chikathāpa chi, yangkazakzaklaga kasā hi phai. Laa hi thāda khanganāli kapaimana. Saoro jiakha khaksui khavai atam maleithuda laa hi saklāk kahai laana. Chieina chili khaksui mavāshungkharar eina, ithumwui nget, nget, nget kaji chi rāshok kahaina ya. Chieina khanaopa ri mathāmei khavai sāsa, ina laa chiwui akhano chi hāngga. Ana chi pambida ili phākhamiya. Ya. Kharit chim thāda tumwui laa chi. Kachangkhatta chim thāki kajina. Ana chi pambida ili phākhamiya, kharito chi mangsāmla kaji. Ya kharito phun kala si, si kapha, si kapha eina da machatla sāvāki kajina. Nathumna, ana chi pambida ili phākhamiya, kharito laa chi manganā phā kajina. Ya, katei mashung sālei kha chiwui atam chili manganā phāthui. Chorus li. Ana chi pambida ti la, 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 la. Manganā pai thāthui. Ya, chieina khanao khanāriva mathāmei mashungmeida sākhavai sāsa. Ithumwui competition hi group kayākhana participate sākhala matheithura. Athum katonga china first khuikapai maningmana. Kachikathāva SP. SP li mathāshunglaga tenor, alto, bass li zakshi thuikahai ngavai. Kachikathāna alto li mathālaga SP li zakshi kahai ngavai. Laa sak chili, part mati chili katonga mathālaga uniform makadai, makapai. Athumwui presentation makhamathā, athumwui movement, zatung zatvā makhamathā, chili katat thuikahai ngavai. Competition da. Athang mahaophokrang kahāngmi sālao riya. Chihaokada laa mathāshung eina sāsālala, chikathāda chili deduction leihaokada first makakhuila leipampam hao. Ya. Kachikathāva competition na jihaokada tamkahai chi horsakta, master na tamchitheikahai chi horsakta, kasālaga tāsek eina zangkahai rangva. Thāda chithāhaokada ithumwui result chi katongali mamipaimana. Chieina ai ishi khuirāna. Ra church sāda khalei, hili witness sāda khalei yarui saikorana, ash, kachangkhatta shim thak jida tara phaningna. Result kashok tharan yo. Kha church bingna katonga chi masanung masanvā sālaga aja result hithāda shokkahaina hi, ina serial number eina theimige. Serial number 1 na out of 100 li 48. Serial number 2 na 100wuili 52. Serial number 3 na 100wuili 49 and half. Serial number 4 na 100wuili 56. Serial number 5 na 100wuili 57 and half. Serial number 6 na 100wuili 45. Serial number 7 na 100wuili 57. Serial number 8 na 100wuili 53. Serial number 9 na 100wuili 59 and half. Serial number 10 na 100wuili 58 and half. Serial number 11 na 100wuili 49 and half. Serial number 12 na 100wuili 58. Chieina i hipa hi kathāda yangnikhala kajipa shin first, second kajipa matheila, thāda chieina vāyaosa. Ningshilāk haira. Result declare sāmi, result hāngmikahai chiwui vang. Ara ithumna special number, choreography wui judges bingna, choreography wui judges bingna points ready sāda leilaga, ithumna special number hi Mister Mayarngam Phungshok Shimray wui eina khanganā samphangra. Check. Check in everything, yeah? Kathara zingkum chi rāhaira, masoshi katsa okchi hupda, mirin onchān on ngasak haira. Kayākha leishida nganaorāmi, kathara zingkum khamahai shonza ngasā ngasaklu. Maso chigatli, Prohobingli, teik mateimeiranu, nawui wungram okchi hupda nali soranu. Hallelujah, Prohobingli. Okchi shiri shira won shivar, saikorala sochigatranu, Varena mingreimeiranu, chuimeiyameilu, Proho nawui ming, kathara zingkumli ngasoda sochigachingsa. Maso chigatli, Prohobingli, teik theimeiranu, nawui wungram okthui huptana nali soranu. Hallelujah, Proho mingli. Mikumo ithumwui mirin hi Khristana otram ngathikhavai, Varena ithumli hokhuiya kungthar kharā hili masotrumsa. Rālu ngasotnaobing, ithum Khristali sochikatsa. Masochikatli Proho mingli tekmateimeiranu, nawui wungram okthui huptana nali soranu. Hallelujah, Proho mingli. Hallelujah, Proho mingli. Thank you. Whoa, Kuira Mayar Ngamphungshok.